Mi ta buskando Uncle Louis Store pa mi vota p'e. Unda ta? Unda ta? Abo tabata sa ku Uncle Louis Store promé na ya ama topa mi promé chekenan? Bo toma chek? Kuantu aña bo tin anto? Tin hopi aña hermano, mi papia ku. Dushi, bo tabata sa ku Uncle Louis Store tabata un aeropuerto tempunan ya? No, kiko mi tabata sa ta ku e tabata bende paña. Hopi masha bon paña di Inglatera, di diferente diferente parti di mundo, por ta Italia tambe, pero un sortido di paña di calidad. Bo por a traha un bon trahe, bo bon traha nada pa bo chica einan. Ay, miho cu e porquerianan aki cu mi ta bisa, sigur. Abo vota pa Uncle Louis Store gana monumento di. Sigur, ami ta esun cu a vota prome cu tur hende. Jesús mi Dios! Ok, pa bo sa, bo sa. Promé den vota. Ami ta helemaal voor monumento. Tur kos ku por bira un monumento lo ta hopi bunita pa Aruba. Paso nos tin ku saba sabalguardiá nos herencia intangible. Bo ta inteligente, hopi bon. Danki. Ainda bo tin chèns pa vota pa Uncle Louis Store gana den kompetensia pa patrimonio kultural sostenibel. Ban vota pa Uncle Louis Store i demostrá ku nos tambe ta orguyoso di nos monumentonan. Pa vota, mester bai riba e siguiente link òf scan e QR code ku bo telefon anto ta bai fast fast.